Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang guys. Oke, hari ini saya mau review lagi tentang urut tradisional. Dan ini bagian perut dan dada yang dikarenakan sering batuk membuat perut naik guys. Batuk itu juga berbahaya guys, sangat tekan ke perut guys. Inilah contoh-contohnya untuk pengurutan bagian perut guys, dan tidak semua orang bisa mengurut bagian perut guys, hanya orang-orang tertentu guys. Perut bisa jalurnya ke pinggang guys, pinggang sakit, perut pun juga ikut sakit guys. Oke, selamat menyaksikan dan jangan lupa tinggalkan like dan subscribe-nya guys.